Uniforme eskolár iha Ensinu Sekundáriu Jerál 4 Setembru daudaun ne'e kuaze konklui ona. Informasaun ne'e hato'o husi Diretór Ensinu Sekundáriu Jerál 4 Setembru, Sérgio Alfredo da Cruz, ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin, Balide, Dili, sesta-feira ne'e. Nia informa, uniforme eskolár ba eskola refere ninia prosesu kuaze konklui ona, tanba atinje ona pursentu 99, nune'e lakleur tan estudante sira iha eskola ne'e bele hatais ona. Uniforme farda nian bele dehan agora iha dalan hela. Ita bele dehan karik semana ida rua hanesan ne'e. Antes tama pasajen da klase ne'e labarik sira bele hatais ona. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.